Dai ni chyi ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 5, kaji 12 kaw na 16 hta na rai nga ai. Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtauk let, "Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu ai. Shaloi jang, dai manggang shi kaw na pru mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, mungkan ntsa hta manggang ana ngu ai gade hkrit tsang ra ai hpe anhte chye sai rai nga ga ai. Dai ana zinli kap sai hpe chye hte rau, masha uhpung uhpawng hte tsan ai shara ni kaw nga ra ai. Madu hkum nan mung, manggang ana kap ai masha re lam hpe tsan ai shara kaw na tsun marawn ra ai. Hpa majaw nga yang e, ndai ana kap sai ni gaw masha hte ni htep ai hku n mai nga ai. Kaga masha ni kaw ana kap wa na tsang ra ai majaw re. Shing rai, dai ni na Jachyum mungga hta e, manggang kap ai wa Karai Kasang kaw kamhpa let, shi a ana shamai ya na matu hpyi nem ai lam hpe mu lu ga ai. Dai hte maren, anhte mung Karai Kasang kaw ra ai chyeju ni hpe hpyi la ai shaloi e, kamhpa ai myit kaba hte akroi anoi hpyi nem sit shang ai rai yang, Karai Kasang gaw teng sha chyeju jaw na, shamai shatsai ya na rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng Karai Kasang kaw kamhpa manoi manat ai myit kaba hte matut shakut sa nga ga law.